Okay mga ka-dayliners, ara lang no, nailang patarda siguro mga medyo ora pa lang at sene un aeroplano elya kaya kina barangay de Sinulog donde gane cuatro del mga persona el ya pwede man salva no kay at sene dos the engine failure no cuando yan take off aquí sa kina ciudad para na FO Dumaguete. So el mga aken tangta aki ya anda gane FO ya pwede sila an manlan or ya pwede sila sa baha kanila aeroplano pero aki sila na barangay de Sinunog iya tigan na agua no del Boulevard des de barangay de Sinunog aki ase abaha kanila aeroplano iya namin Manila actualmente taki sila sa mga tiempo el mga los demás personas del media quien este mga tiempo kasi tagi sila kun ano Muhammad Arab National Prisoners, Lynn Sanchez idol Joey natutuwa idol kaya Jennifer kunili kina kaman kwento gani ang kita Per Seneca. 5 per Seneca. Multi-engine. Kaya para pwede kita kunili man 5 per Seneca. Si 6-seater sigon ko na Captain Clint Sanchez este tawag kita aeroplano kaman emergency land aki apply at Papaya sa takil idol Joey. Hello sir. Pregunta kita Idol Joe otra vez kung na Captain na Sanchez para mas klaro Idol Joey kay Eric Idol Joe. Kwento kita kung na Captain Sanchez akio si Kosa de Pasa pero el de mas temprano ali kay Burangente man el eto nga kita munto kana aeroplano sila Di atin magawa na eto mga kita munto kana este aeroplano six seaters este aeroplano ya andalan no akina undala eto or sa baha aki ondel na ondel Bolivar kani ang barangay de Sinunog na ken no hay ni gas no hay ni City Duele el kenta munta con este aeroplano kaya pwede sila man-manage para eto abaha aki sila ng agua kaya nagane esto asa abaha aeroplano kaya yan kanya yan habla sila sumias din ang agua antes ng aeroplano lutaw pa sa aeroplano ra este mga tiempo kanya este el rabo el isu ito palita mira aki gani namin so Bolivar este gani na uh, barangay de Simunok. Okay, so el takia todo no el ang mga bibientas no na ETO barangay de Simunok takia na desde gani Bolivar ayo kita social distancing este mga tiempo ala el aeroplano ala na eto cerca si mira ustedes ala ka frente del eto del barangay de Sinunog ala ya se el presidente aeroplano so ito mga tiempo busy no el atong mga ETO personalized de la police yung ahensya Kentucky as mga tiempo ang mira sila na man-secure sila kung sa aeroplano. Okay, hindi include motor, vehicles kita may private vehicles sa left borde. So mga gente, inside kami. Otro namin sa board. First responder traffic board. Tamang sa left yung mga bibiyantes. Vehicles, board kita todo. Ulit, mga gente. Bibiya kita arriba kay mira yo. Mira kita sa interview ala. Sa ating papunta ng Maguila. Okay, sir. Pero kumusta po yung mga crew natin? Nandito naman, kita nyo, apat na tao ang on board, including the crew. So they're all safe, sir. Nothing to worry. Yes, we are taking them to the office. So Ano natin sir, ano na siya, tanggalin. May panan na yan, may mga sikat. Sir, thank you so much. Thank you. Thank you. Ya tatakile mira la situación aquí si Costelo yung personal police aeroplano. Di sini berarti ali ang mga kami palano ali lang ito kay Yan Salbaw El Tamunta unel sa 6-seater aeroplano kay pwede sila man para abaha akin kantoy mar este gane del barangay de Sinuno sa distansya banda el aeroplano mga hindi sa mga police para sa lugar di mga kinlang de la situación del Mga piloto, el laman ng aeroplano pa rin. Pinoy again, el tres mga Ondel aba aki. Pero kaya sabi sa man maneuver, kunis nila ng aeroplano para hindi mang-crash. Yan, pwede sila kunis din. Paalala po yung mga otorisadong una na po yung dito, yung mga wala pong gagawa, yung po. Man bira-bira tan bisya no el seguridad este siguro nira kita sa pakilaya pakilaya sila kun este asekan asasubi kun este gani aeroplano talala personal ng Coast Guard at mismo el aeroplano bira-bira mira también. Okay, so gusto ko natin na pa, no? Pero, Yakay, aeroplano, 6-seaters, aeroplano, Yakay, akigan na lugar del Bolivar del Barangay de Sinulo. So, may kiningan sila este insidente y ojalá ito, tanong lang kita kay mga relos na persona ken dapat saldo bagane na el konjato no pero el parang relos parang ya anda pueden uwi ko na siya el asistero ng take off sa la ciudad de Zamboanga para na Dumaguete. At sila otro aeroplano kaya liba sa Dumaguete Buki ya na convoy sila después biraya sila otra vez para na Dumaguete alia tiene engine failure o ya tiene problema na disyo makina el aeroplano por eso de acá in barangay de salvo cualquier dapat sila bonamente sila pwede salva. Kasi sitwasyon na iara. Natutas mo nito yung suseso. Ayaw na, ilahos na lang na po sa mga. Diners, no?